Tere siit ekspert eetri stuudiost. Meie tänane külaline on psühholoog Katrin Kullasepp Tallinna Ülikooli loodus- ja terviseteaduse instituudist. Mina olen Katrin Saks ja me räägime piiridest. Piiridest meis endis ja piiridest meie ümber ja räägime sellest, kuidas need piirid on hakanud muutuma. Aga alustame minast. Mina olen Katrin, sina oled Katrin. Meid on kaks, aga ometi mina olen mina ja sina ei ole mina. Et kuidas see inimese mina tegelikult kujuneb? See on küsimus, mis on huvitanud paljud ja nagu näha, siis on see teema köitnud ka mind. Tegemist on tõesti põneva teemaga ja see mina ei puuduta mitte ainult inimest ennast, kelle mina see on, vaid et see reguleerib ka inimeste vahelisi suhteid. Ja no, kui nüüd hästi üldiselt öelda ja hästi kokkuvõtvalt öelda, siis mina kujuneb läbi interaktsioonide keskkonnaga. Mina kujundamisel mängivad väga olulist rolli erinevad institutsioonid, mängivad rolli teised inimesed, kellega me suhtleme. Ja kindlasti mõjutab mina kujunemist ka inimese, siis no ütleme, enda varasemad kogemused, mis on siis aktiivselt haaratud mina konstrueerimisse praegusel hetkel. Ja ma siis tahaksin võib-olla siin alguses kohe ka nimetada, et see lähenemine minale, mida mina rakendan, et selle rakendamine võimaldab näha mina protsessina. Et ei ole sellist nagu mina, mis on nagu püsiv, et on fikseeritud, et see olen mina ja ma olen kogu aeg see täpselt samasugune. Nii et mina eile, täna ja ilmselt mina homme võib olla hoopis teissugune. Ma ütleksin niimoodi, et ma võin isegi täna erinevates rollides kogeda natuke erinevat sellist nagu, noh, nagu enesemääratlust, kuigi samasust tunne ära ei kao. See tähendab, et kui ma olen ühes rollis, sotsiaalses rollis, siis on mu minatunnetus või no see, mis minatunnetuses domineerib ühtemoodi või ühte tüüpi. Kui ma nüüd satun teise olukorda, siis vaatamata sellest, et ma olen nüüd sellele, et ma olen teises rollis, ma ikkagi tunnen, et ma olen see sama inimene. Kui näiteks inimene on õpetaja, inimene on samas ka pereliige, ta võib olla ka lihtsalt kodanik erinevates rollides olles, ta ikkagi tajub seda, et on tegemist sama inimesega. Aga see, kuidas ta siis erinevates olukordades ennast määratleb, et see võib küll nüüd erineda ja see erinebki. Aga räägime minast kui eestlasest, kui sa ütled, et see on nii muutuv, et kuidas me siis saame rääkida eestlase identiteedist? See võib tähendada ju väga-väga paljusid asju. Ja see tähendabki ja see tähendab mitte ainult nagu paljusid asju, vaid erinevate inimeste jaoks võib eestlaseks olemine tähendadagi erinevaid asju. Aga see ei tähenda seda, et nad ei saaks kõik ennast eestlaseks pidada. Ja no see, et see, mis on inimese jaoks eestlaseks olemise sisu näiteks aastal 2020, ei pruugi olla seda enam 2024 või 5, sest et see sisu ka muutub. Täna. Ja või isegi täna, et see on muutumises, et nagu ma ütlesin, et mina tervikuna, siis nüüd tervik mina kontseptsioon ja loomulikult need erinevad aspektid, mina aspektid, et need kujunevad ja et kuidas need kujunevad. Nad kujunevad siis, nagu juba eelnevalt sain, ma nimetasin, läbi interaktsioonide keskkonnaga. Ja no, tõenäoliselt ja on siis ju keskkonnas ka need sündmused ja tegurid, mis osalevad aktiivselt inimese minapildi vormimisel ja ühtesi ka no, eestlaseks olemise
vormimisel, et kuidas esiteks, et keda, kuidas siis inimene näiteks eestlast kirjeldab, kes eestlane on, et see võib muutuda teatud sündmuste tulemusel ja ka see, kuidas ta siis noh, ütleme, et eestlaste gruppiga siis samastub, et ka see võib ju muutuda, et see emotsionaalne seotus või see emotsionaalne distants selle gruppiga, et see võib ajas muutuda. Nii et tegemist mina puhul on dünaamilise nähtusega, aga ma tahaksin ikkagi rõhutada, et see ei tähenda seda, et inimesel on päeva lõpuks nagu tekib küsimus, kes ma olen, et ei, et meil see samasus tunne nagu püsib, et ma tunnen ära, et ma olen jätkuvalt see sama inimene, aga samas siis noh, ütleme, et erinevates rollides tajub inimene ennast erinevalt ja muidugi ka see, et mis siis selle noh, nagu ka siis eestlaseks või siis õpetajaks või siis pereliikmeks olemise sisu on, et see võib küll ajas nagu muutuda. Aga sen oled uurinud just seda eestlaseks olemist. Mina pean ennast eestlaseks, sina pead ennast eestlaseks, kuigi nagu meie varasemas jutuajamises selgus, mis mõlemas on ka vene verd. Aga ometigi on midagi, mis on meil ühist. Et millised on need ühised komponentid, mis eestlase identiteedi juurde käivad? No, et kui nüüd väga, no, et ma sellel oskaksin nagu väga täpselt ja õigesti vastata, et ma peaksin kõikide eestlastega intervju tegema. Jaa, aga sa oled paljudega teinud. Ma olen jaa, paljudega olen teinud, et no, tõenäoliselt tuginedes nüüd nendele andmetele, mis mul on, no, tõenäoliselt tuuakse esile eesti keel, tuuakse esile eestlase mentaliteet. Mida see tähendab? Keel, see on arusaadav. Jah. Et mentaliteet, et on viidat, ongi öeldud, et on mentaliteet või et noh, nagu ütleme, et eestlastele väga selline eriomane ja unikaalne olemis ja suhestumise viis, kui see nagu ümber sõnastada. Ja on ka neid, kes leiavad, intervjueeritavad, siis on ka olnud neid, kes leiavad, et see ei ole väga lihtsalt saavutatav. On neid, kes leiavad, et see on saavutatav. Ja mis puutub keelt, siis ka keele osas ollakse erineval seisukohal, et mõne jaoks on eesti keel hästi oluline eestlaseks olemise juures, aga on ka neid, kes ütlevad, et ka eesti keel, aga see ei ole oluline, et näiteks olulisem on see, et tunneb kultuuri, oskab küll, eks ole, mõistab eesti keelt, oskab rääkida, aga samas, noh, ütleme, toob välja hästi olulise tegurina väärtused, et on siis nii-öelda omaks võtnud, internaliseerinud eestlasele omased väärtused. Ja siin ma tahaksin öelda, et ükskõik, mida nad on siis sellel silmas pidanud, sest et see viis, kuidas mina andmeid kogusin, et ma lasingi inimestel siis nagu selgitada, kirjeldada, aga jah, et see, mida siis iga üks võis seal nüüd pidada silmas mentaliteedi all, et see võis küll nüüd erineda. Aga jah, et tuuakse välja, kui ma nüüd ise peaksin kokkuvõtte tegema nende intervjuude põhjal, et mingit sellist nagu eestlasele väga ainuomast suhestumisviisi maailmaga. Nii et keel, mentaliteet, siis muidugi erinevad kombed, traditsioonid. Kas seda suhestumist kuidagi täpsemalt annab ka kirjeldada? Et, noh, ma ei tea, üldlevinud on ju see, et kuidas me loodust armastama ja kuidas me oleme metsarahvas ja üleüldse meie rahvusport on seenel käimine ja mingid sellised asjad. Ja et need kõik elementid olid, mida just nimetasid, et need olidki nende arus siis omased eestlastele, seenel käimine, metsas käimine, looduse armastamine ja laulurahvas näiteks. Ja aga samas ka muidugi mitte ainult siis kas neutraalsed või positiivsed jooned, vaid viidati ka negatiivsetele joontele näiteks siis, et eestlase parim toit on eestlane või siis... Mis tahtsin küsida, et see on üsna üldlevinud, et me oleme maailma kõige kadedam rahvas. Tõsi küll, ma olen päris paljusid teisi rahvaid kuulnud umbes sama vanasena ütlemast. Et kas see tuli ka välja? Kadedus. Eestlaslik kadedus. Kas see on midagi, mis on meile ainuomane või mitte?
Ja et no siin jällegi, et tuleks nagu eristada seda, et kas see on nüüd ainuomane mingile rahvusgrupile või arvatakse, et see on ainuomane, eks ole. Et kadedus niivõrd ei domineerinud vähemalt selles gruppis, aga negatiivsetele omadustele ja viideti, et pigem mõtleme kadeduse asemel viideti liiksele nagu konformsusele. Et eestlane on selline, kes hoiab nagu mukav. Ja ta nagu ei taha väga eristuda ja et pigem nagu see mitte niivõrd kadedus, aga jällegi, et ei ole välistatud, et teissugust intervjueeritavate puhul oleks kadedus selgemalt ilmnenud. Aga jah, et just mis ma ka tahan nagu öelda on see, et oluline on just nagu see, kuidas seda rahvust nagu kirjeldad ja noh, huvitav on ka mõelda, et kus need arusaamad meil tekivad, et eestlased on nagu hästi kadedad või eestlased on metsarahvas, et kust mul see teadmine tuleb ja noh, tõenäoliselt need narratiivid, mis siis nagu meie keskkonnas ringlevad ja mida me oleme ise loonud ilmselt. Mida me oleme ise loonud ja me nagu näha siin ka nende intervjude puhul, me taas loome neid. Ehk siis see, et noh, ütleme, et naljatledes öeldes, et me oleme kokku leppinud, et me sellisel viisil eestlast kirjeldame. Aga muidugi, nagu ma ütlesin, et see on nagu naljaga, et kokku leppinud, et mingit kokku leppet ei ole küll, aga siis kirjeldatakse eestlasi selliselt. Ja kui need narratiivid muutuvad, siis tõenäoliselt hakkab muutuma ka see, kuidas konkreetne indiviid eestlast konstrueerib ja kuidas ta ise ennast eestlasena siis noh, nagu mis see nagu tema jaoks tähendab, et mis on see tema nagu eestlaseks olemise sisu. Et võib-olla, et lähebki metsa, kuna ta on kuulnud, et eestlased on usinad metsaskäijad ja neile metsaskäimine väga meeldib, et see on ikka tõeline eestlane. Ja kui ta siis ühel hetkel metsas on, siis talle ka tundub, et eestlane on metsas. Noh, natuke liialdatult öeldes. Et sisuliselt, kui sa tahad eestlaseks kujuneda, siis sa pead need mingid narratiivid omaks võtma. No tõenäoliselt võetakse, et see, et kas sa pead, et ta võib ka neid modifitseerida, eks, et ei ole ju välistatud see, et inimene võtab omaks sellise üldise suhtumise, et jah, et kuna väga paljud eestlased ja nii kirjalikud kui ka siis suulised tekstid viitavad sellele, et eestlased on selline laulurahvas, siis ma võtan näiteks selle üldise teadmise omaks, aga samas ma võib-olla natuke korrigeerin seda ja lisan sinna nagu täpsustuse, et aga see on ainult hooajaline ja ainult võib-olla puudutab väikest gruppi neile, kellele meeldib laulda. Nii et see, kuidas siis inimene seda narratiivi nagu töötleb ja mis sellest narratiivist nagu saab, on individuaalne ja võib-olla väga erinev. Aga jah, et kui näiteks eestlastele öelda või eestlaselt küsida, et kas sa nõustud või mitte, et eestlane on laulurahvas või tantsurahvas või eestlased on siis laulurahvas ja tantsurahvas või mitte, siis noh, tõenäoliselt ta vähemalt kipub vastama, et jah, on küll, aga võib-olla kui ta nagu järgmise hetke mõtleb, siis ütleb, et aga see võib-olla sõltub, et mitte kõik ei ole, et näiteks ma ise ei laula ega ei tantsi. Et on ka teissugused eestlasi. Aga üldiselt jah, et me ju teame ja oleme teadlikult nendest narratiividest, mis meil keskkonnas on, millega me kokku puutume ja mis siis võivad meile endile teadustamatult hakata mõjutama seda, kuidas ma ise siis mõtlen eestlastest ja kuidas siis ma seda teadmist hakkan endale teadmatult kasutama. Nii et kui näiteks ma küsin sinult, et kas sulle laulda või tantsida meeldib ja sa ütled, et ei meeldi, siis ma võin mõelda, et ahaa, kas ta vist ei ole see õige eestlane? Õnneks meeldib. Et selle koha pealt olen küll. Aga ma jäin mõtlema selle üle, et praegu on päris huvitav situatsioon ühe meie suure narratiiviga, mis on ka ju osa meie identiteedist, eks ju, et see on sajandite pikkune võitlus võõr valutajatega, eks ju 700 aastane orjaöö. Nüüd siin samas Tallinna ülikoolis on meie noored ajaloolased seda narratiivi kummutamas ja nii öelda uut ajaloo käsitlust loomas, mis räägib hoopis sellest, et see ristiusk ei tulnud üldsegi võib-olla võõga ja verega, vaid tuli kauba laevadega ja hoopis varem ja hoopis teisel viisil ja me võtsime selle ristiusu üsna rahulikult vastu, et sellised asjad on ju ka täiesti võimalikud, kuigi ilmselt üsna raske on lahti lasta sellest 700 aastasest orjaööst, eks ju, ja oma niisugusest märtri positsioonist.
Ja mul tuleb öelda, et ka intervjuudes sellele viidati, kui räägiti, kes on eestlane või noh, täpsemalt ma uurisin ka seda, et kas piiri eestlaste ja mitte eestlaste, üks kõik, kes lätlased, leedulased, bulgaarlased, kes need teised võiksid või need mitte eestlased võiksid olla, et mind huvitas see piiri rekonstrueerimise nähtus. Ja siis hakati nagu selgitama, et miks nad arvavad, et kas selline nagu liikumine ühest grupist teise või et kuidagi see distants eestlaste ja mitte eestlaste vahel nagu väheneda võiks ja mis tingimustel või mis tingimustel saab siis ühel hetkel hakata pidama teist inimest, kes algselt kellegi vaates ei olnud eestlane eestlaseks. Et siis nendes selgitustes ka tuli välja, et jätkuvalt see sama narratiiv 700 aastat orjapõlve, et see on aktiivne ka tänapäeval, et kui rääkida sellest, et mis nagu huvitavat andmetes on või miks see nagu teemana huvitav on, see on küll mulle huvitav, ma ei tea, kas teistele see huvitav on, aga just nagu see moment, et kuidas midagi, mis on siis nagu kauges minevikus aset leidnud, me arvame, et see on läbi. See tegelikult ei ole läbi ja see võib meie suhestumist maailmaga mõjutada ka tänapäeval. Et see on nagu minu jaoks hästi nagu põnev näha, et ikka see sama narratiiv on, seda taas luuakse ja see siis kujundab ka osade, mitte kõikide, aga osade sellist nagu piiri loomist, kes on meie, kes on nemad ja nagu ma ütlesin, et mind huvitas see, et mis tingimustel sa siis oled nagu valmis nägema, et see, kes on algus nagu mitte eestlane, et ta siis on ühel hetkel nagu eestlane sinu jaoks, et siis ütleme, et kui viidatakse mineviku sündmustele midagi, mida enam muuta ei saa ja nüüd muidugi sõltub ka sellest, et millised tegurid lisatakse sinna, et mis veel on oluline, aga kui nagu selline mineviku kogemused on hästi tugevalt ja kesksel kohal selles narratiivis, kes on eestlane, siis et küsimus on, et kuidas ta siis saaks nagu seda piiri rekonstrueerida, et kui minevikus on sellised sündmused toimunud ja on midagi, mis on hästi oluline tema arvates eestlaseks saamise korral ja seda ei ole võimalik muuta. Näiteks keelt on võimalik omandada ja sa muudad seda, väärtushinnangud võivad muutuda, kui sa konkreetses keskkonnas või siis ütleme, teatud gruppidega kokku puutud. Et siis on võimalik piiri ju ka rekonstrueerida põhimõtteliselt, et aga seni kuni see 700 aastat orjapõlve, et kuni see on nagu see kuidagi nagu, ütleme nii, et see nagu värava avaja, et siis see värav võib jääda kinni või suletuks kuni siis mingi hetkeni, kui inimese enda arusaamised sellest, et kuidas, et kes siis ikka meie on või kes on meile nagu talle siis kui eestlasele nagu emotsionaalselt lähemal, kuni siis mingite sündmuste tulemusel näiteks muutuda võib. No mina arvan küll, et me võiksime sellest kangelaslikust vabadusvõitlusest lahti lasta ja mõelda, et kunagi väga ammu me olime ka osa niisugusest globaalsest põhjalast ja väga integreeritud sinna. Mulle see variant sobib ka väga kenasti. Aga räägime nüüd sellest eestlaseks olemisest ja mitte eestlaseks olemisest, et tegelikult 90-ndatel me ju väga selgelt konstrueerisime eestlased ja me ei rääkinud venelastest, ukrainlastest, valgevenelastest, natuke oli kasutusel ka venekeelsed, aga tegelikult ka ametlikese dokumentides selleks igale poole eestlased ja mitte eestlased. Et kas me ei teinud seda piiri veel sügavamaks või kõrgemaks ka just selle retoorika sellise määratlusabil? No üldiselt on küll nii, et neid sõnu, mida kasutatakse, milline on retoorika, et see ikkagi sarnaselt siis igasugustele teistele narratiividele, et see ikkagi mõjutab seda, kuidas inimene reaalsus konstrueerib, et kuidas ta siis loob seda, kes on meie, kes on nemad. Aga võib ka mõelda nii, et ma ka ei oska öelda, et milline oleks see kõige sobivam või parem variant sel hetkel olnud, et kuidas need, kes on siis nagu, keda siis nimetati mitte eestlaseks, et kuidas need siis oleks tulnud nimetada. Samas on ju teada, et mingis mõttes need gruppid ju ikkagi erinevad, kas või nagu keele pooleski. Ja mitte ainult, et me ei saanud ka ühte patta panna, eks ju valgevenelasi, ukrainlasi ja venelasi, eks? Et see oli ka keeruline, aga olgu, see on minevik. Räägime praegusest ajast. Need piirid on praegu ju muutumises, on mul õigus?
piirid on muutumises, et eriti võib-olla, kuigi ma ei saa, eks ole, toetuda empiirilistele andmetele, ma ei ole praegu viimase nädala jooksul andmeid kogunud, aga et kõhutunne ja toetudes siis varasematele uurimustele võib ikka arvata küll, et praegu on piirid, kes on mina või kes on meie ja kes on nemad rekonstrueerimisel, sest et keskkonnas on väga olulised sündmused arenemas. Ja nagu ma ütlesin päris alguses, et see, kuidas inimene määratleb ennast, kes mina olen, selle kaudu on tal võimalik määratleda ka seda, kes on meie ja automaatselt tähendab see ju ka seda, et kui sa ütled näiteks, et see oled sina, siis see tähendab automaatselt, et on ka kõik see ülejäänu sinu ümber, mis ei ole sina ja mis on nagu väljapoole sind. Et samamoodi ka meie ja nende puhule, kui sa ütled, et keegi on meie, siis on automaatselt ka need, kes on nemad. Ja aga et see piir nüüd hakkab muutuma, siis see on ootuspärane, nagu ma ütlesin, et need väliskeskkonnas toimuvad sündmused, et need vormivad seda, kuidas inimene ennast määratleb ja kuidas ta siis määratleb näiteks seda gruppi, kes on see meie grupp tema vaates. Et Euroopa on saanud veidi uue ilme, aga täna on eriti keeruline loomulikult olla ukrainlane. Väga raske on olla ukrainlane. Aga ega ei ole lihtne olla ka venelane. Et isegi siis, kui sa oled vabadust ja demokraatiat armastav venelane, et kuidas siin nende piiridega on? Ütleme, et see, et kui inimes paigutatakse mingisse rahvusgruppi, siis see tähendab automaatselt sellist nagu piiri. Aga jällegi, et nagu sa ka ise ütlesid, et on mitmesuguseid gruppe selle suurema gruppi sees, et tõenäoliselt hakkavad need meie piirid ja või piir meie ja nende vahel jooksma mööda neid piire omakorda või nende gruppide piire. Et meediale toetudes tõepoolest, et praeguses olukorras kas siis vene keele rääkimine või siis see, et kuulutakse sellesse gruppi, võib tekitada pingeid küll. Isikute vahelisi kui ka nagu intrapsühilisi pingeid. Et juhtusin ETV-st nägema ühte intervjuud, mis oli piiril tehtud ja kus intervjueeritav ütles otse, et Eesti televisiooni reporterile, et ma räägin sinuga vene keeles ainult ühel põhjusel, sest sa oled Eestist. Muidu ma seda keelt enam ei räägi. Et tegelikult see on nüüd nagu see kurb kaasnähtus, et Putini poliitika, Putini riiklik poliitika hakkab mõjutama meie suhteid ja suhtumist erinevatesse rahvustesse. Ja et see, mis on või kes on nagu venelane või kes on eestlane või kes on ukrainlane, et selle sisu võib, et on nüüd inimestel hakanud nende väga tugevate välismõjude tulemusel ka muutuma. Nii et kellel on huvi jälgida seda, kuidas tema enda enesemääratlus muutub või kuidas tema tähenduste loomine muutub, et siis ta võib praegult seda nagu teha. Ja see on see, millest ma rääkisin, et meie representatsioonid, arusaamine, milleski, mis miski on, et see ajas muutub, aga see kriisisituatsioonis me võime siis näha sellist hästi kiiret tähenduse kujunemist. On sul psühholoogina ka mõni nõu on, et kuidas me peaks praeguses olukorras käituma? Psühholoogina siis ma mõtlen kohe, et kuidas siis tuleks nagu rahu säilitada või nagu ärevust maandada, et soovitan jätkata enda rutiinsete tegevustega. Et see on üks selline soovitus. Et see, mis on igapäevane rutiin olnud enne kriisi, kui on võimalik, siis tuleb ka kriisisituatsioonis neid samu tegevusi teha, sest see annab kindlustunde, see annab tunde, et asjad veel nagu on kas siis kontrollial, vähemalt teatud asjad on minu kontrollial, oluline on kontrollitunne enda keskkonna üle. Ütleme, et mingi tegevusega haaratud olla, see tähendab ka seda, et sa võib-olla sel hetkel ei mõtle nende sündmuste peale, mis on hetkel käimas. Ja ilmselt kui mõtled, siis teha ikkagi väga selge vahe, mis on Putini tegevus ja kui sinu ees on konkreetselt näiteks vene rahvusest inimene, siis milline on sinu suhtumine temas, eks ju?
Ja kindlasti, kindlasti, sest et jällegi, et nii sotsiaalmeediale kui siis meediale tervikuna tuginedes, et mina olen lugenud neid uudiseid ja selliseid tekste, mis tõepoolest nagu näitavad, et inimesed ikkagi jagunevad ja erinevatesse gruppidesse ja ei ole, no ütleme, et see, et kõiki siis nagu ühte moodi või no ütleme, et venelane, et sellel on siis nagu hästi negatiivne sisu, et ma arvan, et see ei ole, no ütleme, et see tekitab pingeid ühiskonnas ja see oleks ka põhjus, miks tuleb seda teadustada. Sellist noh, erinevusgruppi, et gruppide sisesed erinevused on ka ikkagi päris suured, kui võib-olla me ütleme, teise gruppi kuuludes ei taha seda näha, eriti sellistes pingelistes situatsioonides ei märka, aga tegelikult see nii on. Et samamoodi nagu eestlaste hulgas on palju erineva siis psühholoogilise profiiliga ja orientatsiooniga inimesed, samamoodi on see ka teistes gruppides. Nii et märkame ja hoolime. Absoluutselt. Ükskõik, mis rahvusest nad on. Absoluutselt. Aga tuleme nüüd tagasi veel kord selle sõja juurde. See toob kaasa ilmselt üsna suure põgelike laine ja põgelike laine ka siia. Ukrainlasi on Eestis niigi üsna palju, tõenäoliselt varsti veelgi rohkem. Et räägime ka sellest, kas on võimalik, et jah, ma olen ukrainlane, aga mingi aja pärast tõesti on mul selline mitmik identiteet, et ma võtan osa ka või üle suure osa eestlaste väärtustest. No, mul endal on üks kogemus ühe ukrainlannaga, kes tuli peale 2014. aastast Donbassist oma mehega Eestisse ja õpis ära väga ilusasti eesti keele, hariduselt jurist ja kes ühes intervjuus rääkis sellest, kuidas tema armastab eesti keele grammatikat. See on see, mida me isegi ei oska väga armastada, eks? Ja on küll võimalik. On küll võimalik, et tekib see nagu mitmik identiteet. See võtab, see on muidugi individuaalne jällegi, et kui kaua see aega võtab. Ja noh, kui küsimus oli, et kas on võimalik, siis jah, see on võimalik. Et see ei ole nagu ühendatud anum, et kui ma olen niimoodi natuke eestlane ka, et siis ma olen vähem ukrainlane või vastupidi, et ma võin olla ikka ukrainlane ja ma võin olla natuke ka eestlane. Ja et ma nõustun selle mõttega, et noh, mis mu enda uurimus näitab, on see, et mina küll uurisin eestlasi, kes olid kolinud Eestist ära, nad olid juba aastaid elanud ja töötanud mujal. Ja no, et osad olid sellised, kellel oli hakanud tekkima juba siis nagu ka nagu, ütleme, et mitte eestlase identiteet, aga samas nad samastusid ja pidasid ennast ka eestlasteks. Nii et nad ei olnud vähem eestlased. Nad no, võib-olla metsaseenel enam ei saanud, aga. Ja aga nad pidasid ennast, eks ole, eestlaseks oli, ütleme nii, et on neid, kes võivad emotsionaalselt distanseeruda rohkem, on neid, kes on välismaal, nad elavad seal, nad töötavad seal, nad samastuvad väga tugevalt jätkuvalt eestlastega, aga samas juba on hakanud samastuma siis teise rahvusgruppiga ka. Nii et jah, et see on nagu võimalik. Ja noh, mis ma veel nagu tahaksin öelda sellise nagu piiride ja samastumise ja enda teissuguseks pidamise juures, et see ei tähenda seda, et see automaatselt viib konfliktini. Erinevused võivad seda tekitada, see konflikte tekitada, et seda kindlasti. Aga see ei pea alati nii olema. No kas või näiteks meie endi näite, et sina oled sina, mina oled sina, mina olen mina. Ja aga konflikti ei ole. Ja. Et erinevused on, aga just, et kuidas... Isegi nime peale ei ole kade. Ja, et aga erinevused on ja konfliktis me ei ole ja see ei häiri. Aga no, et see tähendab ka sellist nagu mõlemapoolset, kuidas ma ütlen, panust dialoogis osaleda ja erinevustest midagi sellist no, nagu konstruktiivset luua. Et kui mina näiteks ei oleks nagu rahul sellega, et sa teissugune oled, et siis võiks tekkida meil pinge küll. Aitäh, aga jääme siis kõik ise endaks ja vaatamata piiridele oleme mõistvad ja sallivad. Selle üleskutsega me võikski täna lõpetada. Aitäh veel kord Katrin Kollasepp ja aitäh teile vaatamast, kuulamast. Kohtumiseni nädala pärast.